Hayakallahu ustadh. Ngarikurubiyao harumwa ye masihu, au ngasi harumwa ye masihu ya Lailatul Qadr. Masihu kawo, kapvatsi mdru alimu yashinda yarambua ye mtrume hamba masihu nda yapvi, eka tsi ndo ukaya ngayo harumwa ye masihu yahe ze mufrad, zahe le kume la mwiso laho mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pvanu rizambao usa ngarikabiliwa harumwa ze ntsihu za witri zaho mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rikandza ridjuwe, epvanu Lailatul Qadr, yanu masihu hindrini, inge faida hayo hosoni mwe mwanadamu Islamu hindri. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الصادق الوعد الأمين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Handani ndo tso shukuriya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mhimidiye, yari hantsi na muo hata usiku hama leo yinu, ridja ngari ambao zahusu Lailatul Qadr. Hakika ye hadithi yahe Lailatul Qadr inu hadithi ikao ketsina mpaka, sha ndo ukana wandru watsopvenua baadhwi ya ndrongoo ndjema Mtrume yazamba swallallahu alayhi wasallam zahusu, au Mwenyezi Mungu yazamba zahusu usiku unu, au zahusu ye masihu yanu. Ukana Allahu Azza wa Jal haundriha hadjuliza Mtrume swallallahu alayhi wasallam, au ngamwambo ha ufupvi, hadjuliza Mtrume swallallahu alayhi wasallam ye Lailatul Qadr. Walakin Mtrume swallallahu alayhi wasallam hama ndeheli zaonesiwa, hatreni yadje yadjulize maswahaba, hadja haparisa ngapvo mashindano baina hawo, wavuranao, waili wavuranao, Mwenyezi Mungu hamdiwaziza. Baanda ya pvala Mtrume hawambiya ukana, tsila wandje nimwambiye ndrongoo kadha, walakin Mwenyezi Mungu handiwaziza zo hasibabu nde zo mwaka ufanya. Idha umanishi ntsi hindru, hauka tsa iyo rende hata ridiwaziwa, rifotsoha na usiku mtukufu hama nda unu ikao, mdru atsodjo lala, mdru atsodjo enshe masihu yanu, bahi mdru yafe ze ndrongoo zahe zike خير من tamam. ألف شهر. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambiya harumwa ye Qur'ani ukana ليلة القدر خير من ألف شهر. Le bangano liruhusisha rifutwa. Naam, rifutwa ne no udjuwa ye masihu yanu, leo, e tarikhi yahayo. Naam, lakini izo piya, izo hikma za Mwenyezi Mungu. Ukana izo piya Mwenyezi Mungu nde yakaufanya. Eni zidjiri harumwa ulemengu, izo Mwenyezi Mungu nde uzi accepte, uzikubali kana zifanyishiha. Apvo izo piya izo hambwa hikma, ukana duniani unu hayati wa mitihani. Apvo izo piya inde mitihani ya Mwenyezi Mungu. Amma pvamwedja ne hikma ya izo ndo ukana, eka wanadamu kwatsu shinda wasimbile usiku unu wa urambuwa bitahdidi, sha pvo ngwadjo kana jitihadi nyindji ya utsaha usiku unu. Randzi lo mwandoni wahe Ramadhani, sha ngwadjo kana jitihadi ya utsaha mwezi unu. Tasawari ukana usiku unu, izo kweli yambwa, Mtrume hawambiya ukana namutsahe harumwa ye le kume la hwisa. Harumwa ze mufradi zahe le kume la hwisa. Harudi hadja, harumwa riwaya zindrwadjina, bali ngapvo wambao uka hadishisha, hakaza usiku ukana nde 27. Ngapvo zasa onesa ntsihu zindrwadjina. Izo piya, izo khilafu yahe maulama waonesa ukana Mtrume havumbuwa usiku unu. Walakin bitahdidi ukana usiku fulani, raha kapvatsi mdru udjuo wala Mtrume kadjambia mdru kana usiku fulani. Maulama watsanganya ze hadithi, ze riwayati za wari na Mtrume swallallahu alaihi wasallam, wandza wakurubishe usiku unu ne masihu yanu, owendji waonesa kana ngwaombo Mwenyezi Mungu ike nde masihu yahe ye 27. Yaani nde mfukare yahe, yahe Ramadhani. Yahe Ramadhani. Na umwezi 26 ya Ramadhani. Ya, naam, nde mwezi, nde masihu, wanvume masihu yahe tsumu ya 27. Yaani 27 Ramadhani. Karidjele wandru harumwa nde masihu, yaani lelo ngarifungao 26, yapvo masihu ya lelo, maudu rishelao ne 27, masihu ya lelo, yanu nde yahe Lailatul Qadri, maulama warajihisha usiku unu. Lidhalika, ngaripara kwa ulemengu kamili usiku hama lelo, na wondo usiku wa lelo unu, wandru wahashirishanao, wandru waenshio usiku unu ha ibada, na unaswilana, na utowa swadaka, na usome Qur'ani hakuu. Wandru watsanganyihao misirini wefanya ze ibada izo, weshesa he ibada yinu, haukana maulama ngwaomba, ukana, ngwaomba Mwenyezi Mungu ike nde usiku unu. Sha pvanu ngapvo ishkaliya saya, Haukana, rendo angalia usiku unu, hesabu ya 20, ya Komori, yo tsi nde ya Suudi, yo tsi nde ya hula, yo tsi nde ya hula. Ye bawe, no usiku uwo udzima bahi, yao masihu madzima. Yapvo ngaruona ukana ze ndrongoo, la, la, la. Yo tsi ndrongoo za ukana hari mdru atsolala djau yasibuhe, yadjuhe yambe inde Lailatul Qadr. Zinu ndrongoo zandzo jitihadi, mdru afanye jitihadi. Randzi ndo mwando na ho mwezi, hautsotsa ha usiku unu. Bali hata mtrume, ronesi ukana Mtrume swallallahu alaihi wasallam, kale kume la hwisa lidja, ye ufunga shana mboda. Kotsotsa he masihu. Kotsotsa he masihu yao. Ye uzulu wandru washe hahe. Ye henda handisa itikafu msihirini. Watsina umani. Watsina hata umani. Sha hotsotsa he. Sha hotsotsa he masihu yala. Randzi nde usiku wa mwando yahe le kume la hwisa, we masihu ya mwando yahe le kume la mwiso, ye ubaki harumwa ibada. Wo ndo la yambwa hasamihilwe makosa yahe yontsi pia, hafutwe makosa yahe sha, ngarishiyawo ye jitihadi kao hakaniyo. Ha ufupvi faida hindri ninge parihani haho djumwa hena mdru kao haswibu harumwa masihu yahe Lailatul Qadr. Ya Allah, emdru ikao haswibu usiku unu, yapvo hakika karitsudja rambe dje sha, karina hamba zindji tso ndizo, Mwenyezi Mungu yahamba, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Lailatul Qadri yo khairi, raha na tsi ndo kande ze ntsihu, raha na mdru yaenshi ze ntsihu zinu pia pia harumwa ibada, yaani hatsodjuha, maha yinu, ikao ye maulama wa ikiasi za kana iyo maha 83, maha iyo pia, iyo maha ya ibada, wo ndo pvie mdru yadjoka uyenshi umuri wahe kamili, yambwa hatsoenshi mwaha mdzima bahi, yaani haenshi maha 60, hau maha 80. Rirengeze zilera, neze dakika, neze segondi, yaenshi harumwa ibada. Radjoshinda riparise ukana haenshi maha 83 ndo. Kapvatsi. Kapvatsi. Hau rambe tsi mwaha mdzima. Ndo, radjoka utsanganye maha yahe yontsi pia. Ze dakika neze ntsihu yaenshi harumwa ibada ritsanganye etegala mwaha. Ndo, kapvatsi. Idhan linu funvu kuu, linu kado kuu, pvamwedja ne makado yaho mwezi unu, Mwenyezi Mungu yarihantsiza o, ikao harambiya ukana, Mtrume swallallahu alaihi wasallam harambiya ukana, emdru ikao haenshi usiku unu, ha udjumwa ibada, na uaminikana, na utsaha ze radhi za Mwenyezi Mungu, na ukana, na urahatsumu wahahe ha Mwenyezi Mungu, emdru woyi غفر له ما تقدم من ذنبه. اللهم اجعلنا منهم. Udjo samihilwa zembi zapvira pia. Udjo pvanguliwa zo. Eka mdru apvanguliwa pvo ngwandzo hindri tsena. Huyenshi usiku unu, huyenshi maha 80, kwedjo kiri kwatsu umuri waho pia kona utimize maha 80 iyo. Umuri kwa hata Rasul alayhi salatu wasalam. Sallallahu alayhi wasallam, kadja uwaswili. Kadja uwaswili. Naam. Naam. Tasawari mwanadamu yaenshi maha 60, hau maha 50. Heni mwaha yapvo haswibu Lailatul Qadr. Ibabu iyo maha minga yaenshi. Maha 80 hata kado 50. Ha ufupvi tsena ustadhi, ilazimu mdru adjibaliye namnadje harumwa ibada ya swala, ya usiha na ya swala, usoma Qur'ani, ura uradi, yaani ilazimu mdru adjibaliye harumwa ibada hindri ni ha ufupvi, holiho ndo udziro wa mwanadamu harumwa umma rilo nao unu, utekeleza ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ema swala ilazimu mdru adjibaliye. Ha ufupvi, naam, hata mdzadze hatru hauzisa Mtrume swallallahu alayhi wasallam ukana, epvanu ikatsi direke masihu yanu amdjofanya. Amdjo amba hindri, hamwambia ukana, mdru amba, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Uwo ndo uradi Mtrume swallallahu alayhi wasallam yasomesa umma wahahe, wadjuwe wado wamba hakuu, wado wamba hakuu, omwezi, masihu yanu, ya ibada yaka uladhimu mwanadamu yado ifanya hakuu, ya ibada yadjo uraha tsomo wahahe na Mwenyezi Mungu. Karina hamba swala, wala karina hamba swadaka, wala karina hamba ufanyao, ngaridjo amba nde ibada ko ngodjo shinda uraha tsomo wahaho, somo Mwenyezi Mungu, ami ntsina ushinda nime nswali, uka mdjo dosi uha mathalan, mimi ntsina ushinda nsome Qur'an, uka sha mdjo shinda ndo amba, اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ngodjo shinda udambe mbapvi iyo. Ayo ndo ushasha wa mdru wamba. Ngodjo shinda ufanye mbapvi iyo. Fanye mbapvi iyo. Eka ngodjo shinda ufanye mbapvi iyo, ukeku shuhuli hane dunia, ikeka iyo shuhuli sana zindrwadjina, fanye mbapvi iyo. Hauka iyo ndiyo komo wahaho ngodjo urahatsiha. Yapvo ze ibada zontsi pia zo ndjema. Ha mwiso, wasiya hindri ni ngo uniko o umma wa kiislamu kwa hundre bahati ze wakati inu ngwaridungao ho djumwa ye masihu yanu? Wasiya nikao umma, ndo ukana riprofite masihu yanu, riombele o umma dua. Ridjombele dua. Ha ukana o ummatu Muhammad, Allahumma salli. Wasi husuda. Ummatu Muhammad, ho ukamilifu, ho ujimlifu wahao, hakika ngwao harumwa udziro. Yapvo tsi nde harumwa entsi yahatru, bahi sha ndo mahala pia. O ummatu Muhammad ngwaenshio harumwa udziro, hauka ngwaenshio harumwa mahana, ngwaenshio harumwa untsini, ngwaenshio harumwa uterrorisewa, ngwaenshio harumwa udziro, ngarionao ezi enshio harumwa wananyasi walo Felestini, wananyasi walo Sudan, ne ze ntsi zindrwadjina ikao, o maislamu ngwataabishiwao, na izo pia, efoti ya hangu nawe. Efoti yangu nawe. Haukana izo ndrabo eka rihime na mndru azingare ye ndzia yahahe, azingare droite yahahe, azingare za mpasa, wallahi, yo tsi ndo pvahanu radjo waswili. Tsi ndo pvahanu radjo kaya. Bahi naritsanganyihe, rombele yo umma dua, Mnyezi Mungu yauredjeze harumwa ye dini, Mnyezi Mungu yauredjeze harumwa ye biti mshindzi, yakana mtrume, yakaunyeshi, mtrume wakana hamu no umma wahahe. Allahumma ummati, ummati. Ndo, yende mbalo go yakaunyeshi, ndo umma wahahe. Za barindi nirtso urithi. Ye hamu yakana mtrume ukana ndo umma wahahe, ndo umma wahahe. Ye ndziro ilo yapvo, pvamwedja neze ndziro rienshi yo nda uka si maisilamu, hata ngapvo harumwa si ko kartsu kozi za wananyasi wataabishiwao. Bali ngarambo izo kazidjarihusu, izo ziwahusu wao she. Marparso mndru isilamu ngusubutiha, hamba, uka ifoti ngiyo nao, waka utsotse nkodo iyo za bari, wallahi kadhabtum. Wamba ndrabo. Nkodo ile ilazimu riwane sontsi pia, ndasi nwao, sha riwarantsi. Mnyezi Mungu ngudjo hauni, baina mbapvi ridjo shinda rifanye. Mnyezi Mungu yaswilihishe umma. Amina. Mnyezi Mungu yadjaaliye umma wala muhedi hohi. Mnyezi Mungu yaredjeze daula ya kiislamu. Insha Allah Taala, hadha wallahi tawfiq, wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum.